E de totu sos ammentos chi eo apo de frate meu, apo duos contos de cando isse 'it minore chi bos poto contare. Cando 'it in sas medias, isse 'it unu pitzinnu meta istudiosu, s'idiat dae deretu, e cando 'it in sas medias su professore l'at natu a totu sos pitzinnos naturalmente devites faghere custu tema ca poi a sa 'ine custu tema 'enit premiatu. E tando sa die isse ghirat a domo e a mama l'at natu, o ma', tue mi deves picare a sa 'inza. E proite ti devo picare a sa 'inza, ite bi deves faghere? Ma mi deves picare a sas tres de manzanu a sa 'inza, ca jeo devo 'idere su sole arveschende, ca custu tema si tratat de cussu e quindi su professore m'at natu de 'acher gai. E mama l'at natu, ma b'as sa enciclopedias, b'as su coso, su su libru de geografia, proite non non ti lu picas dae cue, non ti lu istudias dae cue, no, jeo non lu cheglio istudiare, jeo lu cheglio 'idere E cheglio 'idere e picare sos apuntos chi m'interessan e poi dae cue jeo bi 'aco su tema. Allora su tema a sa 'inza bi sun andatos duas vias ca una via b'atzapaian neula, una via b'atzapaian chi non s'idiat bene, insomma sa terza via resessin a bider custu sole meravigliosu E isse allegru, felice, iniziat a si ponnere a iscriere. E poi s'incras est andatu a iscola, 'achene su tema, e dopo paju 'e dies su professore lu cramat e l'at natu, Vittorio veni vieni che ti devo dare una cosa, hai vinto il primo premio, hai vinto il primo premio perché tu hai fatto un tema reale perché no est istatu copiatu e quindi su professore s'est abbitzatu chi custu tema chi isse at fatu 'it realmente accaduto e infatti l'at dimandatu, Vittò ma comente as fatu a iscrier custa cosa? Jeo so andatu a sa 'inza chin mama e l'apo 'istu veramente su sole 'essinde. Poi b'at un'ateru contu chi est anche sa unu pacu triste ca Vittorio si nch'est andatu dae domo a istudiare a Nugoro. Sicomente in Nugoro non in Bitzi tando non b'it su liceo, su liceo est naschidu bator o chimb'annos dopo e quindi pro andare a su liceo isse at fatu su liceo classico e babbu l'at devidu afitare un'istanzia chi per di più 'it de una tzia de Vitzi e b'aiat meta pitzinnos de Vitzi istudiande in domo de custa tzia Turina E andamus a bider custa domo in unu mese istivu pro bi la prenotare e quindi custa cust'istanzia pariat una bella cosa, Vittorio at natu mi bi piaghet, poi est finzas in via in via in viale Trento, quindi so vicino finzas a Nugoro pro andare a biblioteca, pro andare a iscola E so veramente cuntentu. E poi dopo unu paju de meses isse ghiraiat donzi chita, donzi dopo unu paju 'e meses jeo, babbu e mama bi semus andatos e e l'amus picatu totu sas provistas. Tando babbu at natu, colamus in su mercatu civico Ca li leamus sa petza, ca magari Turina chissà si nde li dat. E tando semus andatos, semus arrivados e l'amus natu, Turì, mi nois ti semus faghende sas provistas pro dare a manicare a Vittorio, naturalmente tue deves essere diciamo brava, li coches su manicu ca chi istudiat naturalmente at bisonzu de essere. tratatu bene e issa l'at natu, Massimè non ti preocupes chi a Vittorio e a totu cantos los trato bene. E intramus a s'istantzia sua e nos semus abitzatos deretu chi cust'istantzia 'it astragata. E babbu l'at natu a Vittorio, ajò deretu issimus a foras ca ti leo unu capoto. E isse l'at natu, Bà, non ne cherjo capoto, jeo inoche isto bene, b'apo unu giubbotto e mi bastat cussu. Tue su capoto, l'at natu, lu leas a Luisa o a Martino, ca sono sos minores, e tue già ses ispendende inari pro mene, pro mene, ca mi ses mandende a istudiare, e e quindi a mie non mi nde servit. E babbu l'at natu, ma mi deves ispiegare comente 'aches a istudiare in custa istanzia astragata. At natu, apo m'apo imbentatu duas cosas, una mi nch'intro a intro 'e su letu cando devo lèghere e devo istudiare, cando devo iscrìere isto semper donzi tantu moricandemi sas manos de de goi, 'achende goi, caentandemilas, a un certu punto m'arrivat cust'ocru 'e sole a sa a sa mesa in ue jeo so istudiande, pico jeo m'arrico, abello su barcone e nche ponzo sas manos foras a mi las caentare. E apo natu, beh, custa est una bella inventzione, jeo de goi resesso a b'aer guasi su 'ocu intro 'e domo, quindi si las caentaiat, torraiat a intro e torraiat a iscriere e donzi via chi juchiat sas manos chi non resissiat a picare sa pinna, 'achiat su matessi movimentu. E in cue b'est istatu istudiande, b'est istatu sos chimb'annos de su classico. Como, annoas su granu in s'antarili de cudda ventana iscontza, intro sa domo, chin sa janna tancata e sa cupertura chi s'intuvat. E in sos nidos de paza torran in volu chin sas alas ispartas sos puzones piulantes in veranu. Ma onzi die est presente su tempus istraccu de sa crejura chi inghiriaiat ruvosa custa carrera in s'oru 'e s'iscuru, chene tumbu 'e passos. E miro, filos canos intritzitos brivos de luche, pennulicanne in sos muros supra cudda ventana, chin sos vridos impannatos. Ma no irmentico s'iverru in cudda domo caente, chin su 'ocu note note viu ch'ischitaiat chitzo su lucore de onzi manzanu. E si torro in palas de tantos annos, sa ventana de su coro, 'ido chi s'aberit cuntenta. E tue, paraulas de unu canticu anticu as a intennere in custa carrera. Muta tanno sa mente sonniat s'abba luchente de sa pitzinnia, chi gurgugliaiat frisca intro 'e su monte, a cara a sa ruche de bonu caminu, e non timiat sa tremita de sos rajos in chelu. Pruite sezis inoche in isettu, como chi s'àndala mea est cumprita e non poto acudire a bois? Sa vita est peri custu imbaru, uve isto jeo e bois bi vites in tunnu oras de turmentu, a bias chin sas lavras astrintas, a bias chin sos ocros rujos e in piantu e sas manos chi petin afranzu. In s'ora chi donat su primu passu, a nessune est notitu cando s'andantile s'arressat, ca dudosu est su tempus chi colat intro s'arcanu. E custa pro totus est s'ora de su pessu nettu, de su mutiore, de sa paraula chi si firmat e bolat dae custa carena. Sa mea, in cust'ora serena, intro sa segretesa de sa recuida, est imbolicata dae unu mantu recamatu, ìnnidu, e si pesat s'iscuru in palas de su cànticu 'ostru. Fit s'ora, m'ammento, chi punghiat su coro, istringhiat sa mente, e in su 'essire unu fritu est vènnitu forte in su corpus meu. E s'àndala s'est fata iscurosa pro bois chi adurates. Custu est su tempus de su mutiore, de su tumbu chi morit, iscumparit fungutu. A chie como no est in dolu e ritzu in domo mea narat àteras fainas, contate chi non tenet alas su benidore, in su bàtitu de su coro suo pesante, buitu supra sa terra chi ingollit su veranu.